Ole whalavelave lea na tupu mai nei sa wai mafua mai tui pui pui. A le I amatua sa wha matalanga e mone atua lea nganga wha maulalo mone wha maisenga I ainga o whanau o whanola to soifua taru ai le wha tauno ina tui pui pui. E alta au fi mane nganga le o whaia ona o stolanga wha moe moe ina ia tupu esi whalavelave. A le nganga maurunga lava ina ia pui pui a mai ata tau whanau I tele o wha mai pipisi ia ma whanau ai le soifua o lea ua wha au uma ia suenga masaidi ninga e leo yeise mea o wha le tonu wai ni wa ai le matanga ruenga o soifua malolo ina ia sue mai lo tonu le mafua anga ua mafua le nei wha lave lave e se a tupu mene mai le tupu mo foi le mali liwo ni fa na sto lua ma fo mai na ua fa tino le tu ina ia yo tui pui pui a mesel tui pui pui ne pui pui mai le misela o le mams fa pe fo le fiva rupela o le ua fa wo so enga tau mai fo mai fa pitoa pe na sa ni mai WHO la tu sai le tino maliu po ye ni fa mo po ni mai lo ai o ye se fa le tonu vai la au fa pere vai la au sa sui nai ia le tui fai fo iso enga mo tamai tai so tau soifua sa la to fa tino ina ia ngaluenga mai o fo ia ao di malo le malo ia le so enga o lo fa tino fo ile la to pito la au ai o le taua o le tatou no fo malama le longo tuai de pa ia man manu le tatou atu no o lo tau ma fai ina ia sa idi tonu le mafua anga ina ia ma fai una manino le to na ma ina le tau tu pui pui le na le tolu fo ni fa ma e pui pui e over se furu ro fa ma pe pesi o lo ma fai ona pui pui mai ai tatou i nei tu pui pui ma salo to te le tatou mana mana le tui fa ngata tui le sa pui pui mai tatou I le matau tia o le fa mai o le fata vai vai o le se vai tui pui pui taua o le tui le pui pui mai tatou I le karanesa o le liva se I tulou le afu o fa tino tatou atuno o le polenga ne avea le fa lave o tupu ma mea e mafua ai ona talitonu nisi o le a fai ma me mali liu ai to te leo le tunu ono tui pui pui. A mai e uma sa idi linga o lo fai nei ma su enga o le a mautu ai fo I ranga I duma. Ma toe fa mausa di ai ne ia matua I saunga le mu ma ia aua ne toe ma I mausa soifua o se tama fa nau po nisi alo le tunu e mamvua mai le fa tino ina o le tui pui pui. Le tatalo atuai de pa ia mana mamano le tatou asu e se I o tau ono sa ia o tau lango ina pea le tau mawhai ngā lau soifua malolo ina o le tatou asu na ia tau mwhai se I vai tō masa ili ina ia matuai taonga le mo ia le tele o mea o lo tau mwhai ai o le wha nau ta inga na ia mautu masaonga le mo tanga tanu uma o Samoa e tele fo inisi fofuanga lolo mao tape na ina le matanga renga le anga I ruma awa lava pui pui o lo soifua malolo ina ia I fo inisi o fai ngā whala awal momo o lo tau whai nei o lo tau whai fo e whaatino tatou tui pui pui o le toa ngā virus le human papilloma virus e pui pui mai ai ia tamaitai mai ka nesa o le wha autama o ia umatui ia e whaatino ina le taimi o lai maua le tino malosi le ala la lea o le whainga tā o le neima tā upu ma le tau ma whainga tuai sa idi mautu ma ia mauti noa ina ia awan tupu e le na sa mo ro whaatino I nei tui o ro whaatino uma ia tunu ua le Pasifika le ala fo I leo le vavai pe leo wha le tonu vai la au o taunu umai a tātou lau whanua leo wa toi wala au ina uma e toi wha fo umai tonu o le matanga renga ofisa uma wa tau fia foi ia le tatou tui le MMRA se uma lei sa idi linga ma mauti noa ua saunga le mu ia on toi tau a mata lea ia se faa linga lea ai toi moni atu le nganga faa mawhanawhana ia ma faa maulolonga
I mātua ai mese a inga whanau ua maulu lātou soifua ona o le whale tonu o tātou tui pui pui. E nganga whaaloalo.